Maison de l'Europe invitéiert der benowend mam Dr. Denis Mukwege den 27. Oktober an der Philharmonie zu Lützeburg. Den Dr. Mukwege ass ken Unbekannten. Hier gëtt sech hier fir dee Fraen armeesche Amoste vum Kongo, déi avergisi vu grausame Vergewaltigungen ze hëllefen. L'homme qui répare les femmes gëtt noch an engem Buch genannt, während hier selber permanenter Gefahr ass an engem Ëmfeld, wo Sicherheit a Protektion inexistent sinn. Well sech resolut als Doktor, als Chirurg, als Mënsch, als Citoyen op d'Zäit vun dee Schwächte stalt huet, huet noch mittlerweile well bedeitend Unerkennung krit ënner anderem de Prix Jean Rey an de Sakharov-Preis. Die werd dofir den 27. Oktober 19 Uhr an der Philharmonie kën de Rendevous hunn mat enger aussergewwennecher Persönlichkeit. Reservéiert eich den Owend, lauscht den Dr. Mukwege an diskutiert mat ihm.